Di sini sudah ada baskom warna silver. Langsung kita buka. 1, 2, 3. Ada mobil polisi warna silver. Truk damkar pemadam kebakaran warna merah. Ada juga mobil ambulan warna putih berpalet merah. Kita lanjut lagi. Mobil polisi warna hitam. Ada juga mobil ambulan warna merah putih. Oke, ternyata sudah habis. Kita cari yang lain. Sudah ada baskom warna biru. Langsung kita buka. 1, 2, 3. Di sini sudah ada truk sampah. Truk sampah warna oranye. Ada juga mobil ambulan warna putih berpalet merah. Kita lanjut lagi. Di sini sudah ada truk kren. Truk kren warna biru. Mobil Farhero, mobil pemadam kebakaran warna merah. Oke, kita lanjut cari yang lain. Sudah ada baskom warna merah. Langsung kita buka. 1, 2, 3. Ada bus sekolah. Bus sekolah warna kuning. Ada juga bus sekolah yang berwarna oranye. PJR patroli jalan raya warna putih berpalet biru. Oke, lanjut lagi. Di sini sudah ada mobil polisi monster. Mobil polisi yang berwarna hitam. Kita taruh di dalam keranjang. Yang terakhir ada truk sampah. Truk sampah warna hijau. Oke, keranjangnya sudah penuh. Kita lanjut main seluncuran. Oke, kita ambil yang paling atas. Di sini sudah ada truk sampah. Truk sampah warna hijau meluncur. Kita lanjut. Di sini sudah ada PJR patroli jalan raya warna putih berpalet biru. Mobil polisi warna hitam. Kita seluncurkan. Oke, lanjut lagi. Di sini sudah ada mobil Farhero. Mobil pemadam kebakaran warna merah langsung meluncur. Lanjut lagi. Di sini sudah ada mobil ambulan. Mobil ambulan warna putih berpalet merah. Mobil ambulan warna putih berbalut merah meluncur.
Kita lanjut lagi. Di sini sudah ada mobil ambulan. Mobil ambulan yang berwarna merah putih langsung meluncur. Oke, ada juga mobil bus sekolah. Bus sekolah warna oranye. Oke, lanjut lagi. Di sini sudah ada bus sekolah warna kuning. Kita seluncurkan. Truk sampah warna oranye meluncur. Ada juga truk keren warna biru, langsung kita seluncurkan. Mobil polisi warna silver meluncur. Truk damkar pemadam kebakaran warna merah. Oke, yang terakhir di sini sudah ada mobil polisi. Mobil polisi warna hitam langsung meluncur. Oke, sampai jumpa lagi. Bye bye.